bakunzi twama dusanga ijambo ry'Imana mu kigana igihe c'impemburo ndabaramukije amahoro ya Kristo. Ijambo dusanga mu gitabo ca Zaburi y'ijana zine, Zaburi y'ijana kane kuva ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa kane. Zaburi gice c'ijana kane umurongo wa mbere gushika ku murongo wa kane handitse ngo: mutima wanje himbaza Uhoraho, Uhoraho mana yanje uruhambaye cyane, wisakaye igitinyiro n'icubahiro, wifubika umuco nk'umwambaro, ugaranzura ijuru nk'ihema, ushinga inkingi z'isenge zawe mu mazi, uhindura ibicu umukogo tugenderamo, ugendera ku mababa y'umuyaga, uhindura abamarayika bawe imiyaga, abasavyi bawe ubahindura umuriro waka. Imana ishimwe cyane, Imana ishimirwe ijambo ryayo. Mukundwa uri kuradukurikira uri kumwe n'abandi canke uri wenyene, nkundira mpagare kuri iri jambo rivuga ngo abasavyi bawe ubahindura umuriro waka. Asanga uri umusavyi Uhoraho witege guhinduka umuriro waka. Oh haleluya. Ntiyavuze ngo abapastor, ababishop, abapotre, abarongozi b'ishengero gusa, abantu bahambaye bavuga ubutumwa rurangiranwa. Eka yavuze ngo abasavyi bayo. Umusavyi Uhoraho ni umukorera, uwukora ibwami bamwita umusavyi. Haleluya. Wewe wahisemo gukorera Imana, wahisemo gukizwa no kwihanga amaso muri vyose. Nkundira wumvira ijambo, uri mubo Uhoraho ahindura umuriro waka. Apana umuriro gusa, umuriro waka. Imana ihabwa icubahiro. Umuriro waka. Hariho umuriro utabona uri mu ivu mu munyota ukaba uhonyora. Kera turi abana byarashikiye nkahonyora mu munyota nimvira ngo namakara azimye kera nkasha. Uwo ni umuriro mugabo waka utaboneka, ariko uyuraka ukaboneka. Imana iguhindure nk'uko ijambo ryayo rivuga. Kubera iki? Kuko yerekana uguhambara kwayo, yifubika umuyaga, yifubika umuco, igendera ku mababa y'umuyaga, ikora ivyo vyose kugira ngo yihe icubahiro, yerekana ingene ihambaye. Si kugira ngo abantu bakurabe bavuge ngo wow, urya muntu n'igitangaza. Oya ni kugira ngo yerekane ingene ihambaye, ingene ari inyacubahiro. Imana ihabwa icubahiro. Ibigukorere ya madayimoni ararakinda ku mabati yawe hejuru, ararakugirira nabi, amwe azana ibigwara ugatitira. Uyu munsi ntusubire gutitira, ntusubire gutinya, umenye ngo Uhoraho araguhindura umuriro. Uhoraho yaguhinduye umuriro kandi araguhindura umuriro, kandi azoguhindura umuriro waka. Ijambo ry'Imana ntiribesha. Haleluya. Narabibonye kenshi turiko turasengera abantu zikarira zikavuga ngo tubonye umuriro waka. Nturindire ko zo bivuga, wizigira ico ijambo ryavuze. Nturindire ko adayimoni babivuga, wakira ico ijambo ryavuze ko wewe aguhindura umuriro waka. Naho wumva ucitse intege, naho wumva wihebuye, umenye ngo araguhindura umuriro waka kubw'icubahiro ciwe. Ibigwara bihunge, iyo kanseri ishe, iyo diabete ishe, ubwo bukene buturigwe, ivyo bitero by'uburyo bwose bikubuza amahoro hagati yo mwubakanye canke hagati yawe n'abo bavyeyi canke hagati yawe n'abo mukorana. Aguhindure umuriro waka. Bavuga ati koko Imana irahambaye mu bugingo bw'uyu muntu. Urakoze kudutega yombi no gusangiza abandi ubutumwa bwiza. Uragahezagirwa mu vyawe no mu bawe, mw'izina rya Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe kandi umwami wanje. Amen kandi amen.